bahwa Allah itu ada malaikat. Sesuai rukun iman yang 6. Oke. Iya. Sederhananya, rukun iman itu adalah hal-hal yang harus hadir dalam pokok-pokok iman. Maksudnya kia. Jadi sederhana mah kia lah. Jadi dasar kita melakukan perbuatan sebagai bentuk perwujudan hari-hari kita, segala perbuatan itu harus karena Allah. Itu lah itu. Kan iman kepada Allah, malaikatnya kan petugasnya Allah, malaikat Allah, iman kepada kitabnya Allah, rasulnya Allah, yaumil akhir, hari pembalasannya, kan gitunya, qada dan qadar. Intinya mah iman kepada Allah gitu. Dan hukumah iman ke Allah, iman ke Allah mah kudu dua cenah. Naon dua teh? Hiji idian ma'al qabul, hiji idian dua qabul. Apa itu idian? Idian itu artinya mengakui. Qabul artinya menerima. Jadi mengakui dan menerima. Jadi mengakui dan menerima Allah satu-satunya yang harus disembah, harus diibadahi. Berarti segala pagawean teh kumaha ceuk Allah, eta harus hadir gitu. Ayeuna urang ngaos di dieu harus pakai iman gitu ya. Karena kalau tidak pakai iman, ini ada hadis ya. Hadis Rasulullah mengatakan begini. Kullu malin dibalin la yubda'u bismillahirrahmanirrahim fahuwa akto. Senang gitu. Setiap perbuatan yang baik la yubda'u bismillahirrahmanirrahim, tidak didasari karena Allah. Ya, tidak didasari karena Allah atau tidak diawali dengan bismillah. Bahwa akto'u, maka perbuatannya itu akto teh terputus. Ya, perbuatannya jadi ngan terputus. Naon putus nak barokah Allah. Ya. Ngaji nama ngaji ngan bukan karena Allah. Jadi ngaji ngan Allah putus. Naon putus nak barokah nah gitu kan. Barokah nah dicokot gitu. Ade gitunya. Ngaji, iya perbuatan baik, ya. Bahkan senanan, wa idza quri'al Qur'ana fasta'id billah. Sebenarnya apabila engkau hendak membaca Al-Qur'an, maka berlindunglah kepada Allah tuh. Ya, dek ngaji wae gitu nya. Dek ngaji wae urang teh kudu fasta'id billah, beristiazah. Istiazah itu artinya berlindung. A'udzu billahi. Nah, artinya aku berlindung kepada. Nah, soalnya ya tadi ai setan matara cicing gitu kan. Ajen datang ke masjid tapi hayang kataji ku batur. Nah, kayak kan ngaruksak amal, ngajina jadi batur muji Allah cokot berkahna. Ya. Ilmuna nyampe tapi ente berkah gitu kan. Jadi kunci nikah hiji lamun urang hayang menang berkah ti Allah, cek Allah tadi naon cenah dina ayat eta naon walau anna ahlal qura amanu wattaqau, iman jeung takwa lapatahna barokatim minas sama'i wal ar katanya. Walau bakal dibuka yang gelontor tah berkah nati langit yang berkah nati bumi gitu. Jadi iman takwa itu sederhana, iman teh karena Allah gitu kan. Takwa itu adalah perwujudan iman gitu. Takwa itu kan artinya menjalankan seluruh perintah Allah dan juga mencegah apa yang Allah larang gitu kan. Ya, naon misalnya urang teh iman ka Allah, cek Allah teh kade nya entong sok ngomongkeun batur gitu kan. Entong sok non gibah gitu kan misalnya ke urang teu di jalan aja parenta jadi dibalik ai parentana dijauhi laranganna dijalankeun ya, jadi moal berkah gitu. Makanya kan jadi supaya kita berkah yuk dasari seluruh apa yang kita lakukan didasari karena Allah ya. Ya
ai takwa ya perwujudana gitu kan ya. Takwa itu adalah orang yang menjalankan segala sesuatu karena iman gitu kan. Nah, eta anu akan mendapatkan berkah gitu kan ya. Allah senantiasa menyertai, Allah senantiasa hadir. Nah gitu kan ya. Hadirmu mengisi hari-hariku, artinya Allah mengisi hari-hari kita. Ya. Karena Allah teh naon ya? Karena Allah teh kumaha ya? Ya karena Allah teh kumaha? Cik. Kan pengen dipuji manusia gitu. Iya. Pasrah karena Allah. Ya kumaha karena Allah teh definisina. Tidak mengharapkan imbalan dari yang lain gitu, dari manusia itu sendiri. Oh berarti itu berbicara tujuan. Oke. Tujuannya hanya mendapatkan dari Allah gitu ya. Iya. Gitu kan. Ayeuna orangnya tunduh-tunduh ge dikersakeun, dipaksa-paksakeun dan sebagainya. Da abi mah hayang menang naon karidoan keberkahan ti Allah. Nah, gitu kan. Itu jadi energi gitu kan. Gitu kan. Jadi karena Allah teh aya disebutlah minimal aya 2 titik lah ya. 2 titik nanti no pertama ya. La ilaha illallah la maujuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah. Teta. Jadi tidak ada yang wajib disembah kecuali hanya kepada Allah. La maujuda illallah, yaitu segala sesuatu wujud kasih sayang Allah. Tak urang ayeuna tiasa ngariung ciga kieu teh. Eta teh saya lain peda urang, tapi ieu teh adalah kudroh irodah Allah. Tak eta teh kudu diakui jeung diyakini. Tah soalna sok aya cucuk-cucukna teh model siga kieu ya kata-katana. Lamun eueuh urang sigana eta teuing. Nah, eta teh mentihadakan Allah eta teh setikna gitu kan. Tanpa disadari ya itu teh ya. Iya tanpa disadari. Sok. Lamun lain ku urang si eta segala tingkah mana. Jadi seolah-olah lain karena Allah gitu kan. Padahal segala sesuatu kusaha ku Allah. Jadi kan sok aya istilah-istilah gitu kan. Sigana teh coba lamun tadi siga kieu nya sigana moal kitunya teh gitu kan. Tidak menerima gitu teh. Tidak menerima kenyataan yang sudah Allah berikan. Ya. Kalau ditambahin gini Pak Ustadz ya karena Allah tapi syariatna misalnya karena dia gitu. Artinya karena dari Allah syariatnya dari dia betul, artinya tetap syariatnya itu adalah dari Allah juga gitu ya. Jadi kan yang harus hadir tuh Allahnya gitu. Jadi segala iya. Jadi hayang barokah mah sebenarnya sok kan tadi ujungna ujungna teh walakin kadzabu, tapi jika engkau mendustakan fa'akhadnahum, maka Allah akan ambil mereka untuk disiksa ya bima kanu yaksibun, terhadap apa yang mereka usahakan. Jadi seluruh usaha-usaha kita itu misalnya mendustakan adanya peran Allah, akade eta teh ya. Contoh naon? Punten misalnya sok aya nu kieu. Urang ayeuna capek gawe non ti hot head apa tuh ya? Nunjukeun Hah? Ti hot hat meureun. Ti hot hat nya gitulah ya. Indit isuk pulang rela gitulah dan sebagainya. Menghasilkan sebutlah ya itu tadi dagang, panen, naon ujug-ujug aya kucuk-kucuk nu datang misalnya hapunten abdi teu kalaresan nuju aya karerepet manawi aya rizkina ridona abdi teh bade maksad bade nambut insyaallah enjing pageto diuihkeun atau misalna atau kucuk
bade nyungkeun sumbangan ieu di masjid ieu priyogi lereskeun kan sok aya naon istilahna urang capena di dinya karek minta cenanya naon asana asa kungeunah cenanya urang nu ka itu ka dieuna ieu mah karek minta cenah jadi seolah-olah naon anu ku urang dilakukeun teh hasil urang gitu tah padahal kabeh teh kusaha ku Allah teh bakal dicokot berkahna mun kitu teh gitu setik-setikna teh gitu maka lamun hayang berkah cenah boh rizkina boh sagalana naonna sok hadirkeun Allah di dalam kehidupan kita gitu. Hadirkan Allah mengisi hari-hari kita gitu. Jadi karena Allah teh segala sesuatu dalam rangka menyembah Allah tah gitu. Abdi ayeuna ngaos bade sanes kana abdi teh menyembah Allah bade ibadah gitu kan. Ngan cirina anu ibadah teh nyaeta naon la matluba illallah naon anu dipigawe angin parentah Allah tak eta cirina ciri karena Allah tak eta jadi niatna ibadah cirina niat ibadah teh parentah Allah ya jadi sanes parentah kebiasaan ayahnya salah satu pesantren orang kiaina nyebatkan kieu ulah cicing dina embung lempang dina hayang tapi kudu cicing dina ulah lempang dina kudu katos teh katos teh bajarna katos teh Artos susul ulah cicing dina embung lempang dina hayang tapi kudu cicing dina ulah lempang dina kudu kan nah teh teh nah besarnya san katos teh ulah lempang dina kudu ulah lempang dinu hayang cicing dina embung naon tah ulah jangan jalan di peka. Sok. Aduh, eta kadinya lah tapi susah diungkapkan gitu ya. Gitu. Apa ya? Jangan menari di atas penderitaan. Menari di atas penderitaan orang lain. Maksudnya ini apa Ustaz? Mangga. Jadi kalau melakukan sesuatu itu harus yang sesuai dengan keharusannya, bukan sesuai dengan keinginan kita gitu. Tah kadinya. Ya. Gitu ya. Ulah lempang dina hayang cicing dina embung tapi lempang dina kudu cicing dina ulah. Gitu tah. Kunaon kunaon di dinya teu dipidamel da Allah nyarek ulah cek Allah cenah gitu kan mata kitu ge abdi mah moal jadi embung nate lain karena karena ulah cicing dina embung lempang dina hayang jadi cicing nate lain karena embung lain hoream gitu karena hoream tapi karena ulah gitu jadi segala sesuatu teh karena parentah gitu membahasa Bu Erna mah bukan karena keinginan tapi karena keharusan teh apa ya karena diparentah kusaha nya teu aya deui da urang hayang meunang berkat teh saha nya ti Allah jadi urang ngalakukeun pagawean teh karena Allah jadi karena diparentah ku Allah gitu insyaallah bakal menang berkah cenah gitu dibuka tah keberkahan di langit dan di bumi dengan gitu. Jadi ulah lempang dina hayang teh. Jadi kenapa engkau berbuat begitu? Ada orang mah memang hayang, ada orang mah memang karena punya waktu, karena apa dan sebagainya. Lain karena parentah gitu. Gitu kan. Nah eta cicing karena embung, karena hoream, lain karena hoream. Jadi orang migawe kalakuan teh karena diparentah.
pigawena karena kudu henteu teh karena aya nu ngaulahkeun gitu. Ta eta teh saha Allah sok hadirkeun Allah dina pagawean urang sapopoe hari-hariku nya migawena karena Allah cicingna ge karena Allah gitu. Kak hartos deh maksudna. Hartos. Bunti Kak hartos Bunti. Ya, siap. Jadi kunci keberkahan itu adalah iman dan takwa. Ya. Namun hirup teu boga keyakinan ka Allah, hirup teu yakin ka Allah, jangan harap kita mendapatkan berkah dari Allah. Ya. Loba ku lobana hartana, ya. Anak itu lalu lulus ya. Sakolana laluhur, bahkan geus bisa ngahasilkeun, tapi lamun teu iman ka Allah, jangan harap akan mendapatkan keberkahan. Justru malah sebaiknya, walakin kaddabu wa akhadnahum bima kanu yaksibun katanya. Tapi lamun anjeun ngandustakeun kaula katanya, ngarasa harta loba teh karena menang diri sorangan lain karena anugerah ti Allah, ya ku Allah bakal disiksa sesuai apa yang kamu usahakan. Nah gitu kan ya. Jadi iman takwa harus menjadi sesuatu yang hadir di dalam kehidupan kita hari-hari. Oke, itu ya. Muka dua punten orang buka Quran surat genep ayat 155. Mangga bade saha nu bade muka. Ayo nu bade buka. Surat genep ya. Tapi abdi mah teu tacan. Bunti terjemahna we Bunti. Bu. Ya, siap. Saha? Bu Sadia. Ayo Bu Dia. Surat genep teh Al-An'am. Al-An'am ayat 155. Bade saha? Bu Dia. Ayo Bu Dia. Kuabi we Pak Ustad. Mangga Bu Alo. 155 nya. Mohon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadza kitabun anjalnahu mubarakum fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Mangga Bunti terjemahna. Dan ini adalah kitab Al-Qur'an yang kami turunkan dengan penuh berkah. Ikutilah dan bertakwalah agar kamu mendapat rahmat. Nah, kayaknya doa orang nu tadi Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sa'bana, ya Allah berikanlah kami keberkahan di bulan Rajab dan bulan Sa'ban. Tah ku Allah netelakeun. Wa hada kitabun anzalnahu mubarakun. Ini adalah kitab Al-Qur'an yang kami menurunkannya dengan penuh keberkahan. Berarti ayana keberkahan teh ayana dina Quran. Jadi Quran teh pinuh ku barokah gitu. Itu netelakeun ku Allah nya. Wa hada kitabun anzalnahu mubarakun. Dan ini adalah Al-Qur'an yang kami menurunkannya penuh dengan keberkahan. Saha atuh nu meunang keberkahan berarti Al-Qur'an anu ti Allah teh penuh dengan keberkahan. Saha anu meunang keberkahan? Fattabi'uhu wattaqu, maka ikutilah dan bertakwalah la'alahum turhamun, mudah-mudahan kau mendapatkan rahmat. Nah berarti nuka dua nyaeta naon? Jalmi anu menang berkah ti Allah yang hadir dan mengisi hari-harinya apa? Hari-harinya diisi dengan apa? Fattabi'uhu katanya. Maka ikutilah Al-Qur'an. Wattaquhu, dan artinya menjalankannya tentu. Ya. Dan bertakwalah kan itu. Berarti orang yang mendapatkan keberkahan. Jadi Allah geus mere kuncina, tah keberkahan teh hiji aya dina Quran. Saha nu meunang berkah? Berarti nu meunang berkah teh fattabi'uhu. Jadi mengikuti Al-Qur'an gitu kan. Jadi jelema anu meunang kaberkahan ti Allah nyaeta jelema anu deukeut jeung Quran.
naon sagala-galana teh ce Quran dan naon nu dilakukan teh kumaha Quran gitu. Watakuhu dan juga bertakwa, artinya bertakwa itu menjalankan dan juga menjunjung tinggi dalam arti memperjuangkan. Naon anu diperjuangkan nya Al-Qur'an. Gitu. Jadi orang yang mendapatkan keberkahan itu adalah orang yang mengikuti Al-Qur'an dan juga memperjuangkannya. Hadis Rasulullah mengatakan apa? Khairukum sana. Orang-orang yang terbaik di antara kalian siapa? Man ta'allamal Qur'an. Mereka adalah orang yang senantiasa mempelajari Quran. Wa 'allamahu, kemudian dia mengajarkannya dan juga dia memperjuangkannya. Itulah orang yang akan mendapatkan keberkahan. Gitu. Ya. Quran itu mengisi hari-harinya. Ya. Kupingana sering nate kana Quran. Lambaina basah dengan zikir ka Allah Quran. Gitu kan ya. Pemahamana otak nate pinuh nate kuno Quran kan gitulah. Ai Quran naon? Nah, Quran teh secara ieu mah eta teh ayat-ayat Allah. Ayat Allah teh aya 2. Hiji ayat tersurat, 2 ayat tersirat. Ya, tersurat naon? Ayat tersurat teh nyaeta nu dibaca Quran dina mushaf teh tersurat. Quran surat anu ayat anu teh ayat Allah nu tersurat. Aya oge ayat Allah yang tersirat. Artinya naon? Seluruh fenomena alam dan juga kejadian-kejadian yang ada dalam di bumi ini itu adalah ayat Allah yang tersirat. Orang menang harta ayat Allah eta teh ngan tersirat gitu kan. Tinggal naon? Cik ngagunakeun hartana sesuai ikuti Al-Qur'an atau henteu. Ya siga kitu. Cek Quran naon? Bab harta, bab harta mah 2 cenah. Ti mana menangna atau dengan cara apa dia mendapatkan kemudian dibelanjakan ke mana? Teh pertanggungjawaban harta cek Quran kan gitu. Nah, itu juga ayat Allah. Jadi tong kabayang ayat Quran, ayat-ayat Allah teh anu tersurat hungkul, tersirat oge eta teh ayat-ayat Allah. Ya. Seluruh kejadian, fenomena atau apapun yang terjadi pada kita itu semuanya ayat Allah. Tak eta teh harus sesuai atau mengikuti Quran. Gitu. Insya Allah bakal menang barokah gitu kan. Oke. 2 tanya. Jadi nu menang barokah teh nyaeta anu deket jeung Quran, ngajalankeun Quran, mempelajari Quran. Quran teh ayat Allah teh ayat 2, ayat tersirat, ayat tersurat gitu. Gaduh harta, gaduh anak, gaduh sagala teregreg lamun urang ngajalankeun teh lamun can cek Quran. Oh cek Quran teh kudu kieu, regreg urang ngajalankeunna gitu. Ya, ta nu katilu. Nah, terakhir lah nu katilu nya. Buka Quran surat 18 ayat 3 hiji. Bade saha? Surat sabaraha Pak Ustaz? 18 ayat 3 hiji. 18 teh surat Maryam. Ayat 3 hiji nya. Oh mohon. Sok bunti terjemahannya Bu Siti Arabna. ayat hiji. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat 18 Pak Ustaz? Ah mohon. Ayat 3 hiji. Waja'alani mubaraka aina ma kuntu awsani bis salat
wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sadaqallahul azim. Oke, mangga nahan hartos nata. Dan dia menjadikan aku seorang yang diberkahi di mana saja aku berada. Dan dia memerintahkan kepadaku melaksanakan sholat dan menunaikan zakat selama aku hidup. Oke. Allah. Madum tuhayyan. Ya, madum tuhayyan. Ya. Waja'alani, dan jadikanlah aku, katanya ya, waja'alani mubarakan, ya. Berkah. Waja'alani haitsuma kunta mubarakun ya. Jadi jadikanlah aku di mana saja aku berada itu penuh dengan keberkahan. Wah, iya kan. Kudu orang kudu curing hak lagi. Wih, geningan aya Allah ngaberkahan kepada siapa saja di mana wae ayana gitu. Nah, orang kudu kabita berarti kan ya. Jadi Allah akan memberikan keberkahan kepada seseorang di mana wae ayana, haitsuma kunta. Di mana saja dia berada gitu. Jadi pada di bumi, pada di pasar, pada di tempat kerja, pada ngariung, pada nyarira, apa koda di mana we ayana ku Allah bakal diberkahan. Oh itu ya Allah kan gitu kan. Iya. Ya, orang kudu kabita gitu kan ya. Jadi ulah kabayang berkah teh pas keur ngaji hungkul. Pas di masjid hungkul. Ai keur dinu lain urang teu ngarasa diberkahi. Bunti ayeuna keur ngajar murang kali. Aduh eta ge sami kudu merasa diberkahi. Betul. Ya, Bu Siti oge nya anu ngajar, anu sok dagang, jual beli ya. Anu sok naon, anu keur makan. Eta ge tempat diberkahan. Ya. Anu keur nyanyi bisa diberkahan, ngan kumaha gitu kan ya. Ya. Nu kumaha cenah? Pak Ausoni bisolah wazakah. Lalu aku perintahkan mereka itu sholat dan zakat. Betul dua tanya. Ayat 2 didinya. Hiji sholat, 2 zakat. Ya. Madum tuhayyan, selama mereka hidup. Gitu. Ya. Kalimat madum tuhayyan tuh saya pernah terikat waktu kuliah ya. Waktu kuliah bahasa Indianya. Apa? Kenapa? Bahasa India. Ya, iya betul walau juga bahasa India. India. Enggak. Waktu kuliah ada saya suka ngobrol sama seseorang, dia tuh ngasih surat ke saya, tulisan di bawahnya apa? Hafidni madum tuhayyan sana gitu. Nah sanatina hafidni, jagalah aku madum tahayyan, selama engkau hidup. Selama aku hidup. Dan surat itu sekarang jadi istri saya. Ahiu. Anu seri. Ramawa sampai madum tuhaya. Amin. Ya, dulu pernah ya tulisan hafidni madum tuhayyan, jagalah aku selama aku hidup. Jadi susuratan kan baheula lama zaman susuratannya budiahnya komorda budiah di YIN. Nuhun. Zaman ieu pijar Zaman pas ingking. 4 kali 4 16 sempat nggak sempat kudu dibalas. Buah delima buah naon. Nah tuh, berarti buah delima buah naon? Ah? Kan balas satu suratan bunti teh. Ada 5 buah jeruk, nama buah-buahan Pak Ustaz. 5 buah kedongdong ngarujak yuk. Ayo. Aya buah jeruk, buah delima,
Iya ya. Tulisan Iya. buruk jangan dihina. Jangan dihina. Aduh, eta mah zaman irah. Bawa jeruk bawa delima tulisan buruk jangan dihina cenah. Atau naon Bu enti pengalaman susuratan baheula. Mau bisa-bisa. Ya. Jadi Allah akan memberikan keberkahan haitsu makunta di mana saja engkau berada. Apa katanya? Iqamis shalah wa zakat. Dia senantiasa menegakkan salat dan juga senantiasa zakat. Apa esensinya? Salat itu bimana kepada diri individu jiwa, ya. Zakat itu lebih kepada mal. Mal itu artinya harta. Berarti apa? Orang yang senantiasa jiwanya sholat. Ai sholat teh naon sih artinya? Bersujud. Kenapa? Bersujud. Sholat itu apa artinya? Persembahan gitu. Budiah, naon arti sholat? Bu Erna, naon arti sholat? Baji, sholat itu ya, sholat itu secara bahasa artinya nyambung, ya, sholat, makanya ulama mengatakan as-sholatu ad-doa. Sholat itu adalah doa, doa teh memohon, mohon teh nyambungkeun, gitu kan? Jadi esensinya adalah apapun yang kita lakukan nyambung ka saha? Nyambung ka Allah. Gitu, aya hubunganna jeung Allah. Nya, kudu nyambung. Dalam mendidik anak, kudu nyambung jeung Allah. Dalam berkeluarga, dalam belajar, dalam bersahabat, dalam berteman dan semua. Haitsu makunta, di mana engkau saja berada, kudu nyambung jeung Allah. Anu kadua mal. Mal itu artinya harta. Ya. Harta, ya harta kita. Cik abdi bade naros. Naon bedana zakat jeung infak atau sedekah? Zakat ada aturannya, sedekah nggak ada aturan. Zakat ada aturannya, sedekah nggak ada aturannya. Atuh kumaha? Sedekah teh ada aturannya. Ya maksudnya bebas. Oh beda. Berarti kan sama-sama aya aturan atuh. ada hitungannya kalau zakat. Ada hitungannya. Oke, bisa. Tapi ada yang lain nggak? Naon sih bedanya zakat jeung sedekah, infak? Zakat mah wajib, sedekah mah sunah. Oh, zakat mah wajib, sedekah mah sunah. Ya. Oke. Nantilah kita bahas khusus tentang bab itu. Sederhananya begini, nih, ya, pemam. Jadi zakat itu pada hakikatnya menurut abdi, ya, zakat itu bukan mengeluarkan harta punya kita. Bukan. Justru zakat itu adalah bukan mengeluarkan harta kita. Jadi zakat itu adalah mengeluarkan harta yang bukan punya kita justru. Burina punya harta misalnya gaduh panen sawah. Nah, dina panen sawah teh misalnya nganggo tada hujan. Tah dina panen hasilna teh aya 10% anu kudu dikaluarkeun karena eta sanes nu urang. Gitu. Jadi itu lain nu urang. Gaduh emas 10 gram aya naon? Aya 2,5% lain nu urang, eta kudu dikaluarkeun, eta teh zakat. Jadi ngaluarkeun harta nu lain nu urang justru. Tah ari infak sedekah mah justru harta nu urang dikaluarkeun. Makanya zakat mah aya perhitunganna. Sabaraha nu kudu dikaluarkeun karena eta hitunganna dengan lain nu urang. Ya. Nah, itu dosa besar itu kalau kita tidak mengeluarkan zakat. Ya. Rasulullah, sepeninggal Rasulullah, Abu Bakar, wah itu kan mereka tidak mau membayar zakat, oh itu dosa besar. Oke, berarti nuka tilu, orang yang akan mendapatkan keberkahan dari Allah adalah mereka yang senantiasa menegakkan sholat, ya, dan juga senantiasa menggunakan seluruh hartanya, senantiasa untuk mensucikan dirinya, membersihkan dirinya. Khud min amwalihim sodakotun tutohir wa tujaki. Ambillah dari sebagian harta mereka tutohir. Tutohir itu untuk membersihkan. Karena lain manehna.
gitu kan, dicokot tah aya sebagian anu lain hak orang. Waktu jaki itu artinya mensucikan, artinya mensucikan jiwa. Sifat kikir, ya, bakhil, pedit dan sebagainya, tak dibersihkan. Tak eta sebenarnya harta anu bakal menang barokah gitu. Di harta ada buat orang lain teh, gitu ya? Iya. Tadi ya. Iya. Jadi sebagian sebagian gaji kita juga bukan sepenuhnya, ternyata emang bukan sepenuhnya buat kita. Iya. Ya. Iya. Ada buat orang lain. Artinya ada zakat profesi ya gitu ya. Iya. Ini tuh. Karena hadis Rasulullah mengatakan, jika engkau memakan yang bukan hakmu, ke urang teu dipasikeun malah dituang, engkau sama dengan memasukkan api ke dalam perut. Diasupkeun kana perut orang jeung anak pamajikan keluarga. Ya. Jadi teu barokah gitu kan ya. Oke. Kalau saya simpulkan, jadi yuk mari kita hadirkan mengisi hari-hari kita apa? Keberkahan. Ya, doa orang kan minta berkah. Naon atuh nu berkah teh? Hiji yuk urang kuatkeun keimanan jeung katakwaan urang karena eta nu diberkahi. Nu kadua tong jauh jeung Quran. Maksudna naon? Sok pelajari, baca, ya. Sok atuh geura amalkeun, bahkan ka itu nama perjuangkeun. Dan nu katilu nyata anu ku urang kedah dijalankeun nyata salat. Ya, menegakkan salat. Yang kedua, berikutnya adalah senantiasa mendayagunakan harta di jalan Allah atau zakah, mensucikan. Eta modalnya anu kahartos ku abdi hadirnya untuk mengisi hari-hari kita teh eta tilu lah. Nya hari-hari urang teh diisi ku Quran, hari-hari urang teh diisi ingat ka Allah. Nya basah bibir kita tuh karena zikir ka Allah. Nya panon urang loba mana nempo sinetron jeung nempo Quran lah kasarna teh. Ai pikiran urang loba mana bingung ku untung rugi dagang anu can puguh atau bingung mikiran anu memang hayang menang ridho Allah. Ya sok mangga eta kan. Jadi ini yang mengisi hari-hari kita gitu kan ya. Itu Bu Alo yang saya pahami. Berikutnya mah mangga bilih bade aya diskusi. Upami aya mangga, upami teu aya nya cekap ti abdi mah gitu. Mangga Ibu MC Master Seremoni ku abdi diuihkeun. Ya hatur nuhun Pak Ustad. Mangga pilih aya nu bade naros ibu-ibu. Bu Budiah, Bu Haji Rina, Bu Haji Erna, Bu Enti, Bu Rina, Bu Siti, Bu Erna. Mangga. Bade naros Pak Ustad. Bu MC. Iya siap mangga Bu Erna. Mengenai zakat ya Pak Ustadz, itu kalau kita misalnya mau ngeluarin zakat ya, tapi kita ngasih ke seseorang langsung, tapi kita nggak dijohirkan ke dia apa, iya teh zakat abi gitu, boleh nggak? Jadi kita niatnya di hati aja ini teh aku niat, jadi ngasih uang aja misalnya ke dia, itu boleh nggak? Atau harus dijohir bapak, iya teh zakat abi gitu, harus digituin nggak? Oke. Itu aja Pak Ustadz. Ya. Saya langsung aja ya Bu Alo ya. Iya mangga Pak Ustad. Ya. Jadi mengeluarkan harta itu harus jelas niat. Innama a'malu biniat. Ya. Jadi amal mah kumaha niat. Innamal a'malu biniat. Jadi sesungguhnya amal kumaha niat. Ketika kita mengerjakan atau mengeluarkan harta, ya, ketika mengeluarkan harta, tak kan amal. Ari amal kumaha niat berarti harus aya niat. Gitu kan ya. Jadi kunci ibadah yang pertama adalah nawaitu. Coko emang enggak? Urang migawe hiji pagawean atau boh pagawean naon wae disebut ibadah kulantaran nu ngabedakeun teh ibadah atau lain ibadah nyata ku niat. Ayeuna urang ngaos, itu jadi ibadah teu tergantung niat urang naon gitu. Nya. Ta ayeuna buat ngaluarkeun harta. Berarti kan aya niat, itu niatnya naon? Berarti harus jelas kedudukan. Nah untuk memperjelas kedudukan, berarti kudu diijabkeun. Makanya harus ada ijab dan qabul. Itu. Ijabna naon?
abdi ieu teh ngaluarkeun harta saageng ieu kanggo zakat. Zakatna zakat naon? Fitrah, zakat mal, zakat naon? Oh, kanggo zakat mal misalnya nyata zakat pertanian. Mudah-mudahan Allah menerima amal zakat abdi. Jadi kedah diungkapkeun gitu. Karena nanti ada yang mau menerima gitu kan. Sapang umat abdi gitu Bu Erna. Oh iya, makasih Pak Ustadz. Kadang aku teh suka transfer weh. Ini aku nitip ya, cuman gitu doang. Tah, Jadi tadi bilang buat apa ayeuna gitu. kieu ku abdi dieuwihkeun Bu Erna. Bu Erna, Ya. ku abdi dieuwihkeun. Pak Ustadz. Ayeuna kieu. Bu Erna. Ye abdi transfer 3 juta. Kira-kira Bu Erna bakal naros naon? Untuk apa ini? Iya. Untuk apa ini? Berarti kan kudu jelas kedudukan. Iya. Sok. Berarti tetap harus disebutkan ya Pak ya. Ih, sok, Oh, ini ayeuna teh abdi. zakat, ini teh sedekah, ini teh infak Iya. gitu ya. Harus jelas. Karena Oh, iya. kenapa? Karena akan menentukan perlakuan terhadap harta itu. Kalau zakat perlakuannya beda dengan sodako. Kan zakat mah jelas asnafna, aya 8 asnaf kudu dipasikeun ka ieu ka ieu ka ieu. Sodako beda deui. Kan gitu kan? Ya. Oh kalau zakat kan itu buat zakat ini yang ada asnafnya teh buat zakat fitrah. Kalau zakat profesi zakat itu juga sama. Sama. Asnafnya teh itu. Sama Oh. zakat teh aya 2, hiji zakat fitrah, 2 zakat mal. Aya mal teh banyak, aya zakat perniagaan, zakat emas, zakat perak, zakat pertanian, zakat hewan. Nah, itu ada asnafnya gitu. Untuk asal. Nah, gitu kan? Ada aturannya. Jadi, Ya, ketika ibu teh abi tos transfernya, da pasti nunna teh teh artos naon gitu kan. Ya, ayeuna dibalik abdi ka Bu Erna. Bu Erna, ya abdi transfer 3 juta. Kira-kira Bu Erna bakal naros naon ka abdi? Ya. Ya. Ya Gitu. siap Pak Ustadz. Atur Gitu. nuhun. Nah, gitu ya. Iya. Dan yang namanya ibadah selain niat itu harus jelas kedudukan. Sok, mangga. Dalam untuk jelas kedudukan mah moal tiasa, bingung. Jadi tetap harus diijabkan gitu ya Pak Ustadz. Iya. Ya, ijab Harus kabul. jelas. Harus jelas ijab. Ini ijab teh harus jelas itu naon gitu. Sok ayeuna lamun ayeuna urang Allah kan subuh, asar, maghrib, bisa kan sadayana Allahu Akbar kan perbedaannya kan di niat itu sholat naon gitu. Allahu Akbar teh. Kan gitu. Nah, siga gitu. Kumaha Bu Erna? Nu karos abdi mah gitu, Bu. Ya Pak Ustadz. Atur nuhun. Mangga. Iya, nuhun Bu Erna. Mangga Bu Haji Erna, Bu Haji Rina. Enggak, yang tadi nyambung dari Erna. Jadi ketika kita memberikan itu ya harus diijabkan. Tapi kalaupun misalnya tidak langsung usul, misalnya melalui badan amal zakat gitu. Nah itu seperti gimana? Itu kan kita tidak, maksudnya kita langsung ke rekening badan amil zakat. Itu gimana tuh so? Iya, ya artinya ketika kita mentransfer minimal di diri orang ayat dan niat. Ya ada pasti. Pasti kan? Pasti ada kan? Terus Ya. yang menerima tetap pasti nanya, "Ieu teh uang apa, Bu?" Pasti nanya. Mm-mm. Kurang dijelaskan, "Oh, itu teh abdi bade nitip zakat kanggo zakat, abdi bade nitip ka rumah zakat misalnya atau apa." Tetap pasti aya kejelasan. Tak eta teh ijab qabul gitu namina teh. Oh mohon ibu tos katampi ku abdi transfer ibu saageng kieu maksud ibu kanggo zakat ku abdi ditampi hatur nuhun mudah-mudahan harta ibu cing bersih jiwa ibu cing jadi bersih oge ku abdi insyaallah bakal disalurkeun kanu hakna. Tak eta teh qabul namina. Gitu. Pasti aya.
Dan teu mungkin transfer anu nampi teh klik moal pasti jelas heula gitu kan. Atuh bahaya atunya ini itu hartana loba tapi teu jelas itu harta naon hungkul. Bakal bingung atuh. Karena suami mah gitu Bu aja. Iya. Ya. Dan nanon kita tetap kudu ijab kabul. Ya. Ya. Sok ayeuna Bu Haja kasumpingan pameget sakali, 2 kali, 3 kali. Tah, nu jadi sepuh Bu Haja meureun naros kela. Ieu teh lalaki geus datang 3 kali. Ku adek ditanya ke kaopatna mah, dek naon cenah. Ka dieu teh aya naon? Geus datang 3 kali mah kan berarti aya maksud. Dah gitu kan. Kalau teh mah kan bakal hariwang kela ieu teh. Tong waka main ngajak ka itu kadi kudu jelas heula. Ijab kabul kan. Oh, abdi teh kalaresan kataji ku putra bapa aya maksad bade ngalamar misalna. Kela dek ditanya kana jenisna. Kumaha? Oh nya sok teh. Mangga diantosan sok sepuhna ka dieu. Itu kan jelas ijab kabulna gitu. Ya. Gitu teh Bunti. Kalau misalnya gini, Apa? Ucol ya, kita menyimpan uang nih, deposito misalnya atau apalah nyimpan di saham gitu. Nah sebagian bunganya itu ada disimpan kita tidak pakai. Nah peruntukan apa? Misalnya ini daripada bunganya itu dipakai untuk tidak dipakai, itu kan maksudnya teh manfaatnya apa itu uang itu agar bisa ada manfaatnya dipakai untuk apa Usul? Oke. Uang kelebihan dari istilah bunga yang dimaksud kelebihan ya. Hijrah ya. Itu kan secara menurut ajaran Islam mah termasuknya riba gitu kan ya. Jadi bade dianggo kumaha ge ai tos kalebet riba mah tetep we Bu gitu kan. Nya ibarat kieu lah ayeuna nahan orang gaduh sangu aipek teh aya murag lah sanguna teh karena lantai jadi sangu tuh Bu. Sangu kene Sanes Bu, sanes sangu. Tapi naon? Sangu murag. Sangu murag disebutan naon? Remeh. Tah remeh Bu. Aya remeh cocokna ka naon? Aya remeh cocokna ka naon? Aya tos jadi remeh. Hah? Biasana remeh mah. Hah kumaha? Sok dikempelkeun kangge kahayang. Tah cocokna keur hayam geuningan. Sangu mah keur urang. Sangu mah nu aya dina piring. Lamun geus aya dina lantai atau dina taneuh atau komo geus ngagalau gitu nya jeung eta mah geus jadi remeh lain sangu deui. Tapi Usul ada yang katanya bilang gini, pakai aja lagi ke ini lagi buat pajak, bayar misalnya bayar pajak mobil, pajak motor, PBB gitu. Katanya bilang gitu. Ya, mangga. Ibarat kieu Bu, Ibu haus. Ada teh cai. Ieu ya Ibu, teh oli. Ku bade deuet Ibu. Moal. Nya kitu. Oh. Sanajan bentukna cair, aya oli mambung dia kernaon. Oli mah teresep bili Usul bagde mangga. Atau haus dibari cair laut kernaon. Jika gitulah Bu. Iya kertas. Terus nanti uangnya terus dipakai apa tuh dah lebar teh dianggo mah tuh so. Bahasa lebar teh dalam kategori apa? Ngendap di bank atau ngendap di itu kan uangnya habis nanti. Ayeuna kieu Bu. Ibu ayeuna nya gaduh tuangeun kacampuran ku ieu kacampuran ku naon atuh Bu? Kotoran lah nya. Siga angeun kacang selakan tai beurit misalnya.
Tai beuritna mah teu loba. Ya, sababaraha gruntul. Bu Haji, pernah teu ayeuna tuang dina mangkok pas ketika nyiuk aya Laler. aya cucunguk lah. Iya. Kira-kira Laler aduh. kira-kira ibu bade cucungukna dipiceun terus si mangkok eta disaepkeun atau kumaha? Cucungukna dituang. Wajib ya pertama. Jadi buang atuh. Dibuang Cucungukna dibuang dituang. teh naonna? Kadayana. Kayaknya itu udah tercampur. Tah gitu, Aku Bu. cucungukna dituang heula ti mewareg. Jadi Haji Erna Tah Haji Erna tah. jadi kan pas orang dek nyiuk eta samangkok naon atuh nya naon istilahna apalah gitu nya angeun kacang atau naon anu. Pas disiok teh cucunguk. Da abdi mah yakin logika kita berpikir lain cucungukna dipiceun eta tetap dituang moal. Atau dibalik si mangkokna dipiceun cucungukna di dahar moal komo. Jadi geus tidak berpikir lebar, Bu. Geus tidak berpikir lebar. Geus ieu mah sudah karacunan, geus kakotoran, moal berpikir lebar. Geus. Gitu. Abi kantos tuang bubur pas nuju di kecapan, nuju di kocekeun. Laler hejo. Nah, Ngiring ieu kagalokeun atuh. Terus kumaha Ibu jantena? Kami teh dituang, Kumaha? enggak dimakan. Lebar teu, Bu? Henteu. Nya gitu Bu. Logikanya. Peribahasana naon Pak Ustad? Hah? Peribahasana nilai sebutik rusaklah susu sebelanga Tak gitu. itulah. Ya. Tuh. Leres, Cek. Tapi ada yang bilang juga gini usul katanya dipakai untuk misalnya disumbangin untuk bikin WC umum kalau nggak jalan gitu. Terus jadi tanpa harus ketahui. Jadi maksudnya gini, jangan ada ijab gitu. Ya. Jangan ada ijab. Jadi kalau misalnya ada ijab, misalnya nyimpen di kain celeng masjid tapi simpan lah gitu. Jadi kalau misalnya ada ijab itu sama aja dengan riba. Enggak gitu, Bu. Tetap, Bu, eta teh harta haram. Ya. Harta. Tetap harta nama haram. Sanajan abus ka masjid jadi halal henteu, Bu. Gitu kan ya. Ya. Ayeuna Tetep orang aja. pada ya masihkeun ka masjid tapi najis gitulah, kotoran. Mau diterima ke masjid ge. Itu. Komo ya haramnya, haram cek Allah. Ya. Bahkan itu dimusuhi oleh Allah dan Rasulnya cenah riba teh kan. Ya. Gitu. Ya, mata ya gitulah gitu. Ya. Ya gitu, Bu, ke atas ku abi mah gitu. Iya. Matur nuhun. Sami-sami. Kenapa kita berbicara itu? Ya gitu tadi, saya ingin barokah, harta orang teh hayang barokah, bisi kacak salakan tai beurit, siga angeun kacang tai beurit. Kitu harta abdi teh aya di masjid, aya di rumah, aya di kontrakan, aya di mana di sebagainya. Hayang bersih. Nya eta zakat kudu inget gitu. Sedekahna, infakna, naon sagalana eta teh ngabersihkeun harta gitu. Teh insyaallah ngabukakeun barokah gitu. Nah, isi hari-hari kita tuh dengan itu, gitu ya. Begitu Bu Alo, mangga. Ya, nuhun Bu Haji Erna, mangga nu sanesna bilih aya keneh. Ada naros. Ini Pak Ustad mau nanya yang tadi membersihkan harta ya. Jadi ingat waktu COVID pertama pernah menjadi panitia dan meminta waktu itu sih di sekitar rumah ya karena untuk COVID. Jadi maksudnya siapa aja yang berdampak gitu. Jadi meminta dari sumbangan-sumbangan daerah sekitar. Nah, salah satunya banyak pabrik yang kepunyaan non-NIS ya. Nah, tapi itu emang tujuannya waktu itu untuk
semua warga, karena memang waktu itu RW bukan dari majelis talim sama pihak DKM masjid gitu ya. Jadi memang semua, dan alhamdulillah banyak yang nyumbang, apalagi pabrik-pabrik banyak ya yang menyumbang di daerah sekitar sini. Nah, kan itu ditujukannya untuk yang miskin. Nah, jadi bukan yang miskin, maksudnya yang berdampak gitu ya, COVID. Nah, maksudnya kalau itu bisa tidak untuk salah satunya, kalau kemakan sama ya yang berdampak itu bisa membersihkan atau berdampak di mana, kan itu yang banyak yang menyumbangnya dari nonis gitu. Oke, saya ngerti maksudnya. Ya. Akhirnya saya pertanyaan dulu. Memang kalau harta yang didapat dari notabene non muslim itu haram, halal? Kalau Ayo. halal. Hah? Halal. Halal. Iya, masalahnya di mana dikasihnya berarti? Masalahnya di mana? Masalahnya maksudnya yang kan dimakan sama kita yang orang Islam gitu maksudnya teh. Iya, makanya saya tanya dulu. Tadi harta yang didapat dari non Islam halal haram? Halal. Halal. Tergantung dapatnya bagaimana. Kenapa? Tergantung cara mendapatkannya seperti apa. Nah, itu. Lamun ibu nyungkeuna bari ngarampok haram, Bu. Mun ibu Tapi kan nggak etis juga kalau misalnya minta juga ini, tapi bukan itu ya Pak, ini hartanya dari mana, kan nggak gitu juga kan? Ya makanya kalau saya menangkap dari pertanyaan Budiah itu seolah-olah ini jadi haram sehingga dimakan oleh ini kan gitu ya. Makanya saya tanya dulu. Memang ketika saya mendapatkan sumbangan dari mereka itu halal haram? Oh, berarti itunya ya, berarti sumbangannya itu dapatannya halal atau haram gitu. Iya. Menurut Ibu halal haram? Ya, karena sumbangannya ya secara baik. Ya itu tadinya gitu, jadi dari nonis apakah kemakan sama kita gitu atau kemakan sama orang-orang. Jadi kalau kita punya pemahaman jadi dengan cara yang baik pun harta dari mereka mah haram. Kan enggak juga. Ya. Naon bedana tuh orang ayeuna datang ke toko sebutlah yang punya toko teh non muslim, orang jajan kadinya atuh sarua wae itu. Iya. Oh iya. Ya. Artinya caranya bagaimana? Namun ibu carana nodong. Ya, ngarampok haram, Bu. Jangankan non muslim, di Islam lagi jadi haram atuh kitu mah. Berarti caranya dulu. Mereka itu mau berbuat baik. Ya abdi gaduh usaha, ya gaduh rezeki, ya abdi kanggo nolong. Ya enggak bagus lah. Ya. Artinya tidak haram kan, caranya juga baik. Mereka mau menolong kan gitu ya. Kecuali memang ada perkhususan bahwa ini dalam rangka peribadahan saya, itu nggak bisa. Oh. Sudah dikaitkan dengan ubudiyah, jadi tentang penghambaan mereka, cara-cara ubudiyah mereka nggak bisa itu. Itu. Oh iya, nah kasus yang waktu masjid juga gini, waktu pembangunan masjid, jadi kami panitia tidak berani meminta ke nonis ataupun ke pabrik yang nonis, meskipun memang kalau peluangnya lebih besar sih sebetulnya, Syuk. Ya kalau caranya yang halal dan nggak ada masalah, kecuali maksud saya itu begini, yang peribadahan teh ini adalah dalam rangka ibadah saya kepada Tuhan yang mereka sembah, maka saya ini kasih. Nah itu kan ada kaitannya dengan penyembahan. Nah itu nggak bisa diterima itu mah. Oh, tapi enggak, kemarin tuh berpikirannya seperti ini Pak Ustadz, jadi karena ini untuk ibadah ini mah khusus untuk
saya waktu itu sebagai panitia memang tidak meminta ke nonis, Ya mangga. kecuali, nah ini, Ya. kecuali kalau ada yang menyumbang gitu, tapi Ya. tidak sengaja kami panitia datang. Ya. Kan biasanya waktu COVID mah sengaja datang gitu, Ya, ke nggak pabrik, apa-apa. ke nonis. Tapi kalau untuk pembangunan masjid mah enggak sengaja meminta gitu ke Ya, nonis. mangga. Ini karena pemikiran saya dan ya teman-teman yang lain yang panitia seperti itu. Ya, karena kan masjid itu identik adalah tempat ibadah orang-orang Nah, Islam. itu. Memang didapat dari orang-orang yang mau ibadah, kan gitu ya? Nah, itu yang Iya, nggak ya ada masalah, nggak ada masalah. Cuman yang tadi ketika membantu, ketika yang tadi COVID dan sebagainya, itu didapat dari nggak ada. Tapi habis sependapat dengan Bu Erna. Ya itu tadi, kumaha carana mendapatkannya, gitu. cara mendapatkan. Kalau cara mendapatkannya dengan cara-cara yang Ya, susah, cara minta sumbangannya Bu Dia. Jadi Iya. cara-cara Bu Iya. Dia meminta melanggar sumbangannya. hukum gitu kan ya, itu nggak bisa, gitu. Itu Bu Dian ke atas mah. Iya ya. Ya cuman kalau pemahaman Abi memang gitu Pak Ustadz, jadi waktu pembangunan masjid mah memang sama sekali tidak Oh iya. tidak meminta sumbangan Ah, ke iya. yang nonis. Itu mah kan memang membangun tempat ibadah. Berarti yang Iya. yang menyumbangnya yang orang yang mau ibadah, kan gitu ya? Iya. Gitu. Saya mau impak sodako kasaha we gitunya. Ayeuna kayaknya berbuat baik mangga. Tapi kalau saya impak sodako saya untuk membangun tempat ibadah bukan tempat ibadah saya, ya nggak bisa saya juga kan gitu kan? Iya, iya. Ya gitu, sama. Ya. Yang penting saling menghargai lah. Nah, itu ya. Ya, makasih Pak Ustadz. Sami-sami. Iya. Cekap Bu Dia? Hatur nuhun, cekap hatur nuhun. Iya, nuhun. Mangga sanesna Bu Haji Rina, Bu Rina Nopianti atau Bu Siti? Ayo ditaroskeun. Deui. Mun teh anu ditaroskeun ya ditarosan atuh. Bu Siti mah yang ditarosan saur mah usah. Di tarosannya Bu Siti. Ya kita doakan semoga secepatnya di tarosan. Ingin. Apalan wae teh usahanya. Amin. Iya. Bu Haji Rina nih belum ada suaranya, Bu Haji Rina. Ada Bu. Iya, Ada, mangga pilih aya nu bade ditaroskeun. Lanjut Lanjut. menyimak. Atas teu aya deui Bu Enti. Teu Bu Enti. Bu Enti cekap. Bu Siti. Cekap. Tetap opos Bu Ali. Kami cekap. Tuh Bu Rina Nopianti belum ditanya kasihan. Iya, tahu Bu Rina Nopianti mangga. Suantena. Sok mangga bila anu bade ditaroskeun. Oh ini di Mansaba nih, Mansaba, ayo. Bu Alo mau nanya lagi sama Pak Ustadz boleh? Boleh sok mangga Bu Erna. Pak Ustadz yang tadi di ayat yang kedua teh apa yang jadi kita harus melakukan zakat dan sholat ya, Iya. sholat dan zakat. Nah ini ikut termasuk dengan sodakoh dan infak tuh masuk di sana nggak? Nah. Oke. Ya. Oke, sedikit saya memberikan gambaran ya. Gini. Mengeluarkan nama dari mengeluarkan harta yang kita miliki itu namanya sodako. Oke. Jadi sodako itu adalah nama untuk mengeluarkan harta yang kita miliki. Dan sodako itu harta yang dimaksud itu sifatnya umum. Ya, makanya ada istilah membuat orang tersenyum itu sodako. Bukan hanya harta bimana kekayaan saja. Jadi sodako itu umum. Sodako itu asal kata dari kata sodik. Artinya apa? Sodik itu artinya iman. Berarti sodako itu adalah mengeluarkan sesuatu yang kita miliki dalam rangka bukti keimanan. Nah itu sodako namanya. Nah
mengeluarkan harta yang kita miliki bimana kekayaan tadi, ya, itu secara dalam perspektif dalam perspektif hukum itu ada dua, ya. Dalam kacamata hukum, ketika mengeluarkan itu harus jelas. Nah, dalam perspektif hukum ada dua, satu ada yang sunnah, dua ada yang wajib, gitu, ya. Jadi ada istilah sodakoh sunnah, ada istilah sodakoh wajib. Oke. Nah sekarang saya ambil yang wajib dulu. Yang namanya sodakoh wajib, jadi mengeluarkannya itu hukumnya wajib. Nah di antara sodakoh wajib itu ada yang disebut dengan zakat, gitu. Jadi zakat itu adalah penamaan dari nama lain dari sodakoh wajib. Kenapa disebut zakat? Karena sudah berkaitan dengan tutohir wa tuzaki. Artinya membersihkan diri dan harta. Makanya ada dua, ada zakat fitrah, ada zakat mal. Nah, itu termasuk sedekah wajib. Ada lagi nggak selain zakat? Ada, namanya nazar. Nazar itu misalnya, Bu Erna, abdi lamun murang kali abdi lulus lebet ITB, abdi bade masihan ka fakir miskin tuangeun 60 orang. Tak eta mah jadi wajib kalau mau terus jadi najar. Jadi mengeluarkannya itu jadi wajib eta mah gitu. Najar gitu kan. Adapun sodakoh yang sifatnya sunnah, pertama sodakoh itu sendiri, nya masihan mere, sodakoh hadiah, wakaf, itu kan pemberian juga. Wakaf, hadiah, hibah itu juga memberikan, itu hukumnya sunnah. Cobi dugi sakitu weh lah Bu. Ka itu maksudnya. Bu Erna? Bu Erna? Insya Allah ketangkep Pak. Oke. Ya, alhamdulillah terus ketangkep ya. Nah insya Allahnya pamaya waktu sanes aya kesempatan yuk urang guar tentang khusus ya bab mal ya, bab harta ya, bab zakat ya. Insya Allah itu saya. Setuju aku. Ya. Pertama kumaha Bu Haji Erna weh nu gaduh acara. Ya, itu balok. Cekap Bu Erna ya, Bu Erna cekap. Cekap insya Allah Bu. Ya. Alhamdulillah nuhun Pak Ustaz. Mangga. Mangga aya no bade narus deui pamit aya urang lebet kana kesimpulan. Ya, langsung kesimpulan aja Pak. Oh iya mangga. Alhamdulillah kajian malam ini udah mau di ujung acara istilahnya. Maka kesimpulan dari saya, temanya tadi pertama yaitu hadirmu mengisi hari-hariku. Jadi maksudnya menghadirkan Allah, menghadirkan keberkahan Allah di dalam hari-hari kita gitu. Jadi hadirnya Allah, keberkahan Allah untuk mengisi hari-hari kita. Nah, di mana aja kita dapat atau seperti apa dan di mana aja kita mendapatkan keberkahan itu sendiri, yaitu pertama dengan cara iman dan takwa harus hadir di kehidupan kita. Iman dan takwa harus selalu ada di kehidupan kita. Yang kedua, keberkahan itu juga ada di dalam diterangkan di dalam Al-Quran. Ikutilah Al-Quran dan menjalankannya. Itu berada dalam surat Al-An'am ayat 155. Dan yang ketiga, keberkahan itu harus ada di mana saja dan kerjakanlah salat dan zakat. Keberkahan ada bisa didapat dari salat dan zakat. Itu ada dalam surat Maryam ayat ke-31. Dan di dalam Al-Quran itu terdapat ayat-ayat Allah itu ada dua, yaitu ada ayat yang tersurat dan ada ayat yang tersirat. Apa itu ayat yang tersurat? Yaitu Al-Quran. Sedangkan ayat yang tersirat yaitu seluruh kejadian atau fenomena yang terjadi yang atas semuanya kuasa Allah. Jadi dan jangan lupa setiap perbuatan awalilah dengan bismillah dan dasarilah semua perbuatan itu hanya karena Allah. Amin.
mungkin sakitu ringkasan di abdi Pak Ustadz. Salajengna sebelum ditutup majelis ini saya ingin Pak Ustadz berdoa untuk kesehatan semua dan juga untuk keberkahan kita semua. Mangga Pak Ustadz. Baik, rekan-rekan sekalian, ya. Setelah kita tadi ya mengkaji tentang tema hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan satu wasilah ya. Kajian ini menjadi wasilah Allah memberikan keberkahan kepada kita ya. Karena kita di dalamnya yaitu mengkaji Al-Qur'an ya. Dan ilmunya bermanfaat untuk senantiasa kita jalankan. Sebelum ditutup, mari kita sama-sama berdoa ya, memohon kepada Allah agar ya kajian atau silaturahmi tolabul ilmi itu terus berjalan ya. Yang kedua, ada saudara-saudara kita ya, termasuk yang hadir sekarang itu Mbak Pusadiah ya, Bu Dia yang lagi isoman, termasuk juga Bu siapa? Bunti ya, Bunti. Siapa lagi Bunti tadi? lagi isoman juga. Bu Ida ya? Bu Ida lagi sakit. Bu Ida lagi sakit. Bu Rika juga sakit. Bu Rika. Ya, pokoknya nama saya nggak bisa menyebutkan satu persatu. Seluruh sahabat kita yang mengalami sakit, mudah-mudahan Allah mengangkat penyakitnya dan juga menyehatkan kembali sehingga dia bisa beraktivitas sebagaimana biasanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabban nas mudhibal ba'syi isfi anta safila syifaan illa syifauka la yughadiru saqama. Allahumma rabban nas mudhibal basyi isfi anta safila syifaan illa syifauka la yughadiru saqama. Amin. Da oge teu hilap urang doakeun nya sepuh urang atau orang-orang yang kita cintai yang sudah mendahului kita, semoga Allah menerima amal ibadahnya dan juga mengampuni seluruh dosanya. Oke, keluarga kita, anak-anak kita, sahabat-sahabat kita ya, mudah-mudahan cing disehatkeun ya, cing sehat, cing kenging barokah. Oke. Yang punya masalah juga mudah-mudahan Allah berikan ya, dengan masalah itu jalan Allah memberikan keberkahan dan didekatkan dengan solusi yang terbaik ya. Yang punya usaha, yang punya ikhtiar pekerjaan, mudah-mudahan usahanya, ikhtiarnya mudah-mudahan cing dilancarkeun ya, cing kengeng barokah ya. Rizkina gitu ya, cing rancar jeung barokah ya. Yang belum punya pasangan juga sama lah ya, itu juga bagian dari yang kita doakan ya, cing aya nu narosan gitu ya, mendapatkan jodoh yang terbaik menurut Allah. Amin ya Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli ala Muhammadin rasulillahi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana afrigh 'alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Ya, mudah-mudahan Allah ngajabah da urang. Abdi nyanggakeun ka apa itu? MC ya. Satu acana oge abdi nyungkeun hapunten bila aya cariosan anu nyinggung sanes aya maksad, tapi eta mah kalemahan abdi. Nu leresna ti Allah, nu salahna ti abdi. Sakitu aku lu ada astagfirullahi walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, bisa ngangkeun ka MC. Ya, mangga. Hatur nuhun Pak Ustad. Nyunkeun hapunten oge ti abdi bilih aya lepat apana pikiranna. Kita tutup majelis ini dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Ibu MC, hatur nuhun. Pamit sadayana ya. Assalamualaikum. Bangga sami-sami. Sama-sama, Pak Ustaz.
Hatur nuhun kana tos nyimak. Assalamualaikum.